sorry ass DJ. Oke sahabat RPN Channel, sekarang kita akan membuat bolu komojo. Bolu komojo ini kue ciri khas dari Riau. Oke, bahan-bahannya ini ada tepung terigu 500 gram, tepung terigu, gula pasir 500 gram, garam secukupnya, air pandan 800 cc, santan 300 cc, telur 5 biji, penilai secukupnya, mentega cair yang udah dicairkan 200 cc 200 gram. Oke, sekarang kita akan membuat, tapi sebelum video ini lanjut lebih baik di subscribe dulu ya sahabat, biar RPN channel ini berkembang dan bermanfaat bagi kita semua, amin. Oke, sekarang telur dulu ya, sama telur pertama, telur sama gula kita masukin dulu, kocok. Kita gunain balon whisk saja. Oke sahabat, saya memakai telur 5 biji ini itu dapat 6 cetakan 6 cetakan bolu komojo nanti hasilnya ya sahabat. Sekarang telurnya udah mulai memutih, kocok-kocok lagi ya, kita kocok lagi sampai betul-betul rata, gulanya hancur ya. Oke sahabat, bolu komojo ini kita nggak pakai SP atau TBM, karena bolu komojo ini kan kuenya agak bantet gitu, cuma lembut. Oke, sekarang udah mulai telurnya udah mulai mutih. Kita kocok lagi, kocok lagi, kocok lagi. Tapi jangan lupa subscribe ya dan like video ini. Oke guys, kita masukin lagi mentega ya. Mentega cair. Oke, kocok sampai rata, tercampur semua. Oke, kocok sampai rata ya, masukin tepung terigu ya, tepung terigu, kocok lagi ya sampai tercampur semua. Oke, kita tahap-tahapnya ini memang mentega duluan, biasa kan kalau bolu terakhir ya menteganya, ini kita pakai menteganya duluan sebelum tepung. Saya masukin tepung ini duluan supaya nanti pas masuk santan sama air tidak terjadi gumpal-gumpal gitu. Saya nggak perlu nyaring lagi nanti kalau udah tepung duluan, ini diaduk sampai rata ya. Oke, sekarang masukin santan. Oke, santan, baru air pandan ya, air pandannya tadi 800 cc ya, ini sekarang baru 300 cc, kita tambahin lagi ya guys sahabat ya. Ini satu takaran liter ini isinya 500 cc ya, masukin. Oke, ini ada sisa santan tadi ya, sayang terbuang tuh. Kita campur air lagi, kita aduk, kocok lagi ya, aduk pelan-pelan sampai tercampur. Ini kalau air pandan ini langsung daun pandan di blender sama air, nanti aroma pandannya tuh dapet gitu, kayak lebih ke alami gitu. Kalau kita pakai pandan pasta memang warnanya hijaunya tuh bagus, cuma kan udah aroma pandannya tuh nggak asli lagi gitu. Oke, kocok ya rata dia kan, tercampur.
Kita tambah lagi, tadi baru 500 cc ya sahabat. Ini kita tambah lagi 300. Dia kan 800 cc airnya. Air campur air pandan ya. Ya, masukin lagi, campur semua. Oke, penilai garam kita masukin. Boleh dicampur garam sama penilai sekalian sama tepungnya tadi, nggak apa-apa sahabat, lebih bagus. Ini saya lupa tadi, hampir lupa nyampurnya, tapi nggak apa-apa, masukin terakhir nih. Oke, kocok-kocok lagi ya, kocok. Jangan lupa subscribe dan like video RPN channel ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua dan berkembang channel RPN ini, semakin diminati sahabat-sahabat atau bunda-bunda yang ada pengen belajar bikin kue. Oke, kocok-kocok lagi ya. Oke, sekarang udah tercampur semua adonannya. Sekarang kita cetak, masuk ke cetakan lagi ya, sahabat. Ini cetakannya udah saya siapkan, tapi sebelum adonan dimasukin ke cetakan, saya bakar dulu cetakan ini minimal 15 menit lah ya, untuk manasin cetakan ini supaya nanti pas sudah matang nggak lengket. Oke, sekarang kita cetakannya. Ini 6 cetakannya. 6 cetakan. 5 telur tuh kita dapat 6 cetakan. Yang kayak gini cetakannya, bunga-bunga ya. Bunga-bunga gini yang ciri khasnya bulu komojo lah gitu. Oke. Iya, masuk. Oke, cetak lagi ya. Oke, jangan lupa subscribe dan like video ini. Oke, kita cetak lagi. Iya. Iya, sahabat RPN Channel. Bulu komojo ini enaknya minum sama teh ya, sore-sore hari pas panas-panas gitu ya. Lebih nikmat rasanya gitu. Oke. Sekarang udah kita masukin ke cetakannya 6 biji. Oke, tambahin dikit-dikit ya. Masih ada. Oke. Ini 6 cetakan dapat kita ya. Sekarang kita sekarang kita bakar ya. Bakar dengan suhu api atas 160 atau 170, di bawahnya 170 juga. Ya, waktu lebih kurang 40 menit. Oke sahabat RPN Channel, sekarang bolu komojinya udah matang ya. Oke, warnanya pun udah mulai coklat-coklatan ya. Oke, sekarang masih panas. Kita buka satu dulu ya. Nih cantik warnanya, aromanya pun harum, warna pandan gitu. Ya, kita buka satu lagi. Ini masih panas ya sahabat RPN Channel. Ya, udah dingin bolu komojonya. Sekarang kita tara. Iya, ini bolu komojonya udah jadi ya. Kita udah set di piring ya. Bolu komojo RPN Channel. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.